Olete olnud pahad ja sel aastal te lund ei näe. Nõidudes ja ennustades ei aita teid imeväed. Mäletan küll veel seda eelmist aastat, kui kiruti kurja ja hüpati kuid jutti talveilule turja. Heaga sadada lasin lund maa, valged pehmed palju hangena. Kauniks võlusin ilma ja maa, jää külma muinas jutuna. Aga teie tulite sõjaga ja ühel hetkel, kurb küll, olin kõigi jaoks lindprii. Lindpriiks, kogu linnas ja linna piiril, oma lumises kuningriigis. Tulite liiva ja soolaga, üles rivistasite kõik 24 haa. Maakonnas sahad ja masinapark, luuad ja labidad peksid mu segi, kahanes hang ja lõppes mu vägi. Lindpriina mind jalust kallutati. Linnatagusele platsile, seal seniks jäi näoli maha, nokkida tõmbetuultes kuni jaaniks mu põletas päikene. Olen annud küll andeks teile, ent sel aastal te lund ei näe. Talve muinasjut läks teele kontrastiks neegri lastele.